Szkockie Highlandy owiane są mitami i opowieściami o odwiecznych strażnikach, którzy chronią świętych miejsc i kurhany naszych zmarłych przodków. Okolice Inverness są szczególnie bogate w legendy, nawiedzone historie i opowieści o zjawiskach nadprzyrodzonych. Tajemnica otaczająca do dzisiaj potwora z Loch Ness jest znana na całym świecie. Jednym z najbardziej otoczonych legendą miejsc jest Drummoysmore, miejsce krwawej bitwy pod Culloden, ostatniej stoczonej na brytyjskiej ziemi w 1746 roku. W niecałą godzinę zginęły tysiące żołnierzy jakobickich i wspierających ich żołnierzy armii francuskiej, którzy zostali zgładzeni przez wojska Jerzego II. Dziś pole bitwy pod Culloden jest znane jako jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w całym Inverness. Przez setki lat duchy pojawiały się tu bardzo często. Legenda głosi, że 16 kwietnia każdego roku zmęczone walką duchy rocznicowe wyruszają w ostatni bój. Jak wówczas, gdy w ostatniej walce na ziemi brytyjskiej w niecałą godzinę zginęły tam tysiące żołnierzy. I po raz kolejny charakterystyczne dźwięki walk, zderzających się mieczy i upadających ciał poległych odbijają się echem po okolicznych wrzosowiskach. Możecie osobiście to sprawdzić, udając się na miejsce najtragiczniejszej bitwy w historii Szkocji. Ale mile na południowy wschód od pola bitwy znajduje się znacznie starsze miejsce. Może mniej mrożące krew w żyłach i może mniej ponure, ale chyba nawet bardziej legendarne niż historia Culloden. Kopce Clava pochodzą z 2000 roku przed naszą erą i są niezwykłym kompleksem cmentarzy pochodzących z epoki brązu. Składają się z grobów w kształcie kopców, tworzących pierścienie i pagórki. Jest to wyjątkowo urokliwe miejsce otoczone tajemniczymi kamieniami. Dwie części Clava Cairns są otwarte dla publiczności. Większy kompleks położony w małym lesie dębowym to Balnarran of Clava i Milton of Clava na południowym zachodzie, gdzie zobaczycie nie tylko pozostałości kolejnych kopców i stojących tam tajemniczych kamieni, ale również ruiny średniowiecznej kaplicy. Obydwa miejsca stanowią część większego łańcucha kopców zbudowanych wzdłuż południowego brzegu doliny rzeki Nern. W miejscu Balnarran panuje prawdziwie eteryczne uczucie, spotęgowane obecnością pierścieni stojących kamieni, które stoją jak wartownicy wokół kopców. Każdy z trzech ma centralną komorę. Cairni, północno-wschodnie i południowo-zachodnie mają przejścia wejściowe i nazywane są grobami przejściowymi, podczas gdy komora centralnego od wieków jest zamknięta. Trzy większe kopce tworzą linię biegnącą z północnego wschodu na południowy zachód. Korytarze zewnętrznych kopców są również skierowane na południowy zachód, a nawet stojące kamienie mają różną wysokość, przy czym najwyższy jest skierowany na południowy zachód, czyli miejsce, w którym słońce zachodzi podczas przesilenia zimowego. W najkrótszy dzień roku światło zachodzącego słońca wpada do korytarza zewnętrznych kopców, oświetlając wewnętrzną komnatę. Kiedy staliśmy w pozornie wiecznej szarości, jaką jest zima na północy Szkocji, zastanawialiśmy się, jak ci prehistoryczni ludzie mogli tak dokładnie ustawić groby w czasie przesilenia zimowego. Przecież chmury wtedy najczęściej zasłaniają słońce w dowolnym momencie. To normalne o tej porze roku w tej części świata. Jest to miejsce nieustannej tajemnicy. Wydaje się, że kopców nie używano do ogólnego pochówku zmarłych.
Raczej upamiętniano zmarłych poprzez rytuał, który był uwarunkowany zachodem słońca podczas przesilenia zimowego. Skąd ci ludzie w ogóle mogli wiedzieć, że to przesilenie zimowe? Jakie miało ono znaczenie i jak udało im się przeciągnąć w te miejsca ogromne ilości kamieni i wielkich obelisków? Podobno kości tych wczesnych ludzi wykazywały deformacje odpowiadające noszeniu ciężarów, które były zbyt ciężkie dla ich rozwijających się organizmów. To byli młodzi ludzie, którzy na skutek prac w kamieniu zmarli zbyt wcześnie. Dlaczego te kosmiczne wydarzenia były tak ważne, że ryzykowali zdrowiem, budując te pomniki? Jaki był ich cel w kole roku? A co z klątwą Clovacairns? Mówi się, że na każdego, kto usunie kamień z cmentarza, spadnie klątwa. Istnieje dobrze udokumentowana historia belgijskiego turysty, który usunął 2-funtowy kamień ze stanowiska w Bulnaran. Kilka miesięcy później zaskoczony personel izby turystycznej Inverness otrzymał paczkę zawierającą kamień. W załączeniu anonimowy list, w którym stwierdzono, że od chwili wzięcia kamienia córka mężczyzny złamała nogę, jego żona ciężko zachorowała, a on sam stracił pracę i połamał ręce. Kto więc jest strażnikiem kamieni? Czy może to być jedno z wielu mitycznych stworzeń Szkocji, takich jak sitowie lub wróżki ze szkockich gór? Czy może to być jeden z naszych przodków z epoki brązu? A może człowiek ten został przeklęty przez własne sumienie? Jest to jedna z tych niewyjaśnionych tajemnic, z których słynie Szkocja.